Mithika, ni wirigiro bwakwa nwithirite uri na asubuhi njema. Jumatatu ii, tariki 6 mweri jwa 10, 2025. Ka ngucokeria nkatho cia mwanya, ni bwega nontu bwa gwita na mbere kurumirira awe ugitwethia nyomba nteto nambari 1 ira itongeretie kathetu na Kamiro. Kuma kiri ni kiri we na kimonimoni, thank you very much. Beta wa Kabwe Mutharimi, narua tukubanganiritie mantu kathumba, tukiringa ime. Tukethira tugitegera riboti ithuranine andiki betu ba nteto kuma maturene ndena o ndena kathetune ka Meru. Tukethira tukimuramura ibai kumurika magatheti, tutegere riboti iriku iringite biongo bia nteto nthigurune. Tukethira turi na rwaria rwa ntuku, tugitegera bura siasa ciithirite igita na mbere. Ti kathetune ka Meru aki, indi inya ome ya kaunti ya Meru nthigurune yetu ya Kenya. Ni witi na mbere buriku bwithirite bugita na mbere? Ritho rietu rikimurika uriti ngugi ibai tugikira ratirine mutongeria, utongeria bwawe na uriti ngugi bwawe. Amu iuku ritheru riugite, "O muti jukamenyekana na mbi na matunda jayo." Jau ni jaria tukubanganiritie, indi mbitikiria tuambiririe na riboti ya mukiri Onkonja agitegera mambura yarari ntere cia Kathelwa ni gicigo mbunge kia Igembe Central, na aria Rais William Samoei Ruto amwe na munini wawe Professor Kithure Kindiki, ningi mbutu ya atongeria kuma kathetune ka Meru batongeretwe ni Ngavana Mutuma M'Ethingia baikinyirie kiri muchango yo waki bwa kanisa ya AIPCA. Na aria Rais William Ruto araugire, "Tukathithia ibai tukaingia mawirani," akiruta mawirani nkutho yegie mirandi ira akuga ikethira ikiguna Ameru. Nabo atongeria ba kaunti ya Meru batongeretwe ni Mutuma M'Ethingia uri ngavana bakionekana kuyika thirikari ya Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu nimefika hapa leo, jameni, wacha tumalize hii kanisa, Yesu asirudi kabla hatujamaliza. Ni mukathe wa nthiguru, Rais William Ruto, bathiatene na munini oke nwe Professor Kithure Kindiki, arawatiweni ni ngavana wa Meru nwe Mutuma M'Ethingia, amwe na munini oke na atongoria bangi kathumba, bara bakinyite kuu athiatene kinya na mawaziri bawe. Indi ni bakinyite kanisene ya Independent kana AIPCA ira ya Kathelwa. No riu indi mutongoria wa nthiguru akiaria niaugite ngwataniro yeke na munini oke niwe Professor Kithure Kindiki niyo itumite nthiguru yumba kwithira iita na mbere, na indi bakionekana muno kumeneria rutere ruriani na thirikari. Uhuru, miaka 10, hatukupiga kelele, Wameru tulikaa kwa serikali. Gachagua akachukua miaka 2, hatukupiga kelele, tulikaa kwa serikali. Wakati ule mtoto wetu ametunukiwa baraka na William Samoei Ruto akawa naibu wa rais wake, tuambiwa tutoke kwa serikali. Hatuwezi toka serikali, tutakaa kwa serikali mpaka milele. Tupeleke maendeleo karibu na mwananchi, tupeleke security karibu na mwananchi, na pia tutachunga watoto wetu ambao ni watoto wasichana, Your Excellency. Wanatupigia makelele mingi, nikijaribu kuwasikiza ile wanasema, hakuna, hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa, kuongea mambo ya bure. Na hivyo ndivyo Kenya imechelewa. Nchi zingine imepiga hatua ya kwenda mbele, na kazi yangu katika hii taifa letu la Kenya ni kusukuma mambo ya maendeleo Kenya hii mpaka tushikane na wale walituacha nyuma. And I want to ask you, the people of Meru, the people of Kenya, tushirikiane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, na ndio mimi nawashukuru, mumenipatia huyu kiongozi, huyu Professor Abraham Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Huyu muungwana, wacha niwaambie, anaelewa mambo, anaelewa barabara inaelekea wapi, anaelewa mambo ya stima, ananisaidia kupanga mambo ya affordable housing. Wale wengine ni pang'ang'a, kelele, sijui nini, bure. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tujenge, tufanye mambo ya maendeleo ama tufanye siasa? Si tufanye maendeleo kwanza? O riu akiaria naugite nekite mugana ya mambilioni ira cikomba kwithira ikibwithia barabara ici kaunti-ini ya Meru. Alikuwa minister wa water, wakaya kwenda kule msituni, mimi nikiwa hapo, Mheshimiwa Rais, wakaangalia damu kubwa iko na 10 acres, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ile damu ikitengezwa, Mheshimiwa Rais, watu wa Igembe North watapata maji, Igembe Central maji, watu wa Karama na Muthara watapata maji. Wa kwenda Isiolo, ukipitia Makironi, ni mbaya, haina lami. Barabara kutoka kwa Kembera kwenda Isiolo haina lami, Your Excellency, lakini serikali yako imenipatia pesa. Saa hii tumeitengeza, inapitika, tunasubiri tu tuwekewe lami. Your Excellency, kuna barabara yetu kutoka Muringene mpaka Lare imekuwa katika hali mbaya, pia tulikuwa imewekwa katika tarmac. Tunaomba pia iangaliwe. Zile zingine zote, I just want to assure you we are on target to make sure that hizo barabara tunazishughulikia. Vile vile, tuko na miradi mingine ambayo inaendelea katika kaunti yenu hii ya Meru. Nikiweka pesa ambayo tunatumia Meru hii ya barabara, ni karibu sasa kwa mpango yetu, karibu bilioni 20 ambazo ziko katika mpango ya barabara ya hapa Meru. Gaitene kau, mantu jakoni stima ira ciumbite kwithira ikia mpanga kiri akari ba Igembe Central ina iri ikuitwa, indi naugite untu buu akomba kwithira akibuloelia, nontu bara bakuthithia ikarikari iu ni njira imwe ya ucokia nthi na nyuma. Hapa kumewekwa transformer lower side of Igembe, na wamekuwa wanazitumia for the last 15 years. Watu wa Kenya Power saa hii wamekuja, wanazing'oa, wanasema zilikuwa zimewekwa irregularly. Hata ile vikingi ya stima wanakata na power saw, na zimekuwa zikitumika miaka hiyo yote. Sasa, Your Excellency, unajua pale wanasema Kele na Ruto wamekuja kung'oa stima zenye ziliwekwa wakati ule. Sasa naomba, kwa sababu PS wetu ako hapa, asikie hiyo jambo na wao usisitishe, wasimamishe mambo ya kung'oa transformer. Kama kuna kitu ilikuwa irregular, waifanye regular. Kama kuna watu walipata wako na bili yenye ilikuwa iandikwa vizuri, wawekewe, iunganishwe, bili izidishwe mbele, wawekewe bili, hata kama ni miaka 10 watakuwa wakilipa, lakini ile utumiaji wa umeme uendelee. Tunafanya harakati ya kuunganisha wananchi zaidi. Ati kuna mtu hapa amekuja, sijui anatoka wapi, ati anakuja kukata miti ya stima, ati kuweka watu tena kwa giza. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kama kuna mtu amefanya hiyo maneno, huyo mtu atakutana na mimi, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani ya kwamba as we tunaongeza wale ambao hawana stima, ati wale wako na stima kuna mwingine anarudisha nyuma. So, Bwana Wachira, wewe na waziri wako, murekebishe hiyo mambo mara moja. Msiporekebisha, mimi nitarekebisha mwenyewe, na nikirekebisha mwenyewe, mtapata cha mtema kuni. Noma si noma. Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto? Kiripotera Meru TV kuuma kanisene ya APCA Kathelwa, Igembe Central, Mbeta Mukiri Onkonja. Musiasa Peter Mutuma Kalembe nacumiritie kumeneria kwonania kurega kung'anirwa kwawe ni kira kuuga ni kumama ngugine kwa atongeria kaunti ya Meru. Kiara akiolotera Mutuma ngavana Ntwethingia ni kira kuuga ni kuremwa gukandana na mpanga ya wagi bwa ukaria mwiri uyu jwa Buri. Nari nkiruki ya ng'ombe iri ndithia 300 ciojerwe ni akora, muntu umwe agita uturo bwawe. Miario igwatwi mbaru ni Caleb Mutethia uri MCA wa municipality, bara ningi boritie atongeria ningi kurumirira ti siasa cia ilengo, ti gwicwera twanya twa utongeria kiri ngurumanio nene ya 2027, indi gutigira kagita kara katigere mbere ya ntuku nene ya kithurano. Ngugi ni kurutika maturene ni gukoneka mirandi ya witi na mbere. Jeff wa Gituma na riboti. Kia akari betu ba Imenti kaa ba Buri, twi amwe abo. Na issue iji ikaragi gutegerwa kuma gate iria, Ministry ya Defence na mwanka iga trickle down kithaa twi bara be registrators, ika spill back kairi ki antu betu. The biggest question is, niki antu bara baumarite baandamana? Kiria kithithitie baumara baandamana ni insecurity na kwiwa kwa ng'ombe ciao. Tatu tutikuuga ng'ombe cienderee kwiwa Igembe, tutikwenda kuuga ng'ombe cienderee kwiwa maybe those other counties, nontu Igembe ni irari na thina iria nene ya kwiwa kwa ng'ombe. Koguo nkuromba thirikari uria irathithirie thina e kwia ng'ombe ithire Igembe, ithithie the same in Buuri, in Imenti. O rua Kisima, antu ibarora i ng'ombe cieta, rwiri rwarera, ng'ombe cia Mwangaza cieta ng'ombe akui 80, na muntu oragwa, na plus icio icio iturathika ungi. Angi kurari na mantu ja insecurity, bandu ng'ombe cieta, na bandu twina ajumbe, na twina ngavana. Ndabategera bonthe ibakwa embrace mantu ja national government sana, two term, bakorirwa antu ibo important. Nandi bera kuratha mwamba, bakaratha mwana innocent, aki exercise mantu jau jongwa aeginde ni katiba ku exercise kuria kung'anirwa kwawe na kwithirwa ng'ombe ciao ni igwita. MP betu ibamenye that antu ba tumenyerete no mwanka tubathikire. Kuu ki chairman wetu wa Buuri, Rindikiri, ni muntu twendete mono. Nageria utegera thina iria exactly mbi umitriga nontu that we immediate. Na Mswahili augire, "Mwenzako akinyolewa chako tia maji." Tutikwendi gutia maji in sense that nandi thatu tuthenya twingwa thina iria ikuuma Buuri yeja mwanka gwetu. Kou it's a prayer that we're making ki thirikari ya national government itongeretwe ni Ruto na mwana wetu Kindiki, na more specifically also to the county government iria tutongeretwe ni Mutuma M'Ethingia. Tafadhali itumenya na ata thina iji yambiri gu spill kairi ki our communities iria itirari na thina iji ya kwiwa kwa ng'ombe mono, mwanka ya a big issue. Mbona aria onthe riria kwina thina na ruria kiri MCAs banao ba Jim and the like batimama, baturaa batetete na bakiuga mantu jaja jatibui. Kuna ndi nontu tukwona nandi najo ijejite o tukarikira. Inkuromba atonocia na arocia bara be leaders within Imenti. Na ndauga Imenti, ntirauga Buuri. Nontu Buuri na Imenti uti mwanya. Itukire and let us start voicing what is happening. Nontu twarega ku voice, even the national government might not understand. Ikorwo muntu uria urarathirwa atarathirwa nontu narenda ikurathwa. Ararathi aiwe ng'ombe, auma aregwita kuuga ng'ombe ciawe iciiwi, riu arathwe. Ni mantu jamwe ankwagora tumboja mention in terms of tutikakare ja tukurumana, but mantu tiumbi kwe. Kithomo ni kia bata, ningi ni itugi ria gukiria mugongo. Indi kinya nara ana bakuthomera, nirio riera ria kuthomera kwa ana niribati kwithira rikiagirithua. Indi ti bukuri wa ndini ya Gatunga, cukuru ya Manduru, na ingi ira iri thiurunkirite wa ndini ii, ni bethirite bagiciumiria na gutariria mathina ya wagi bwa rui. Ana bakilasimika kwithira bagita ngendo ndaja kenda kucionera ruuji rwa utheru ningi rwa gukunda. Nandi romba riao ni kiri mubunge wao wa gicumbu giki kia Tharaka gutigira na kwagirithia mitaratara ya gukiria kithomo gutikethire gugikujirwa mpangaratano ya kithomo Gatunga, ningi kiri Tharaka na muno muno kiri kaunti ii ya Tharaka Nithi. Ndagara Waiguna namurikite makarika ja ningi ja mpangaratano ya kithomo Gatunga. Iri ntugo ya kiumia, musiasa na warombaga giti kia MCA wa ndia Gatunga Njagimono kagitani gaka kiruta wira kiri obisi ya munini wa rais Profesa Kithure Kindiki atindia mwathi wake macukuru mwanya mwanya Tharaka North wa ndia Gatunga. Arambirie na cukuru ya primary ya Manduru kono gia aciari kwera mitungi tamu ino kuumania na kinyamara kinene bagukurukira kia wagi bwa ruuji. Nyuma ni akigika kiriro gia cukuru ya sekondari ya Kamaguna gia kwagia bekura aria bamwe baritwa batere cukuru kuumania na gomo bobo. Akibaire Nairobi gucukuma tamu ino. Ndanjiria ntugu yakwa bantu gwitagwa Manduru Primary. Thiite aciari bakandomba bakiuga o nabo ibatesekire nontu bwa ukosefu bwa ruuji, nontu bambiraga thina iria mono, mono, mono na aciari, batena uwezo bwa kwenderea na kugura ruuyi, nontu bakugura o mutungi ciringi 30. Na ngwitikia cukuru iria bwa twamitethia kidogo, bakenderea tamu ino, aciari betu baara cukuru iria ya Manduru batakwinyirika mono, nontu ndauga tamu ino yonthe ndaba nkubagurira ruuyi na tamu ino yonthe. Kamwe na gintu kiria nsukuma mono, ndaringirwe ni headmaster wa cukuru ino, Bwana Kirimi, ndi Nairobi, akiriraga. Nontu imunthi ndauga na ni ti andu bento itwa corporate social responsibility. Nontu kainya ka winako, i share na antu baa bangi. Nontu imunthi ndaya. Aga Njagi mono aketharia uji mwambirio na akathi na mbere kuringa njagi kithomo wamwe na akari ntere ino. Jagwa mutoo mono thaino, ka usaidizi kidogo ka nkunenkera antu betu banaga bambigirue. Lakini Murungu agatethia twone inya. Bwa twaruthe muntu tukarutha na mantu manene sana, twina kainya. Na kainya iria nkonaga utongoria gakwa, ankumenya, indi ntigutumana. Iromba riake kiri ntongoria nthure wamwe na antu ba wendi bwega. Na inkwenda kuromba atongoria baa bena power ya kurutha mantu amwe, kwona Njagi atena power. Nontu atongoria bari uku kuuma MCA, kuthi MP, kuthi women rep, kuthi senator, nkubaromba ibacubire cukuru cia naa mono, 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 arid areas bwega. Ibakwenda batumira gintu gitwa Affirmative Action Fund, ira yo iri o na thirikari itengete ya gutethia marginalized areas, kana guntu kuria gutekwithumbira mono ta guku. Na bo aciari ba macukuru bamwe na baria mono bagunekete kuumania na Njagi mono bakiuga bobo. Uga mbumba kwira Njagi, thank you mono nontu bwa buu warutha, buu nontu bunene. Nigu ndi umwe wa bara withagira baekerukira challenges cia Kamaguna. Kiri atongoria bara bangi kana atongoria bara twathurire na kura, kwenda kubera atiri, kuri aana baingi mono bari batari cukuru nontu bwa fees kana kwaga bia kuria. Koguo mutongoria uria kumenya nathurwe na kura na naraithirie cukuru ya Kamaguna mono mono. Tukwira Njagwa mono, thank you mono nontu bwa irio iria turetera. Na nathi mbere mono gutuburiria kinya bingi. Manduru imunthi twina nkatho nontu bwa mwana gwetu Njagi wa mono akuja turirikana. Tuturaa na buuta, twitaa ruuji na migongo rutikugana, rwirugirana inwaru rugatumirwa na arimu rukathira. Imunthi tugutairwa tuuji twa kuthirikiria tamu ino, na itukugi bwega, tukiuga mwana uyu, Ngai amwa bura kwenda, itwijaga turuthia bunene. Bwa tuturite gwa kagita kaingi tugikamataga mitungi, nontu bwa bwana kurugirwa. Ruuji ruru tukurugirwa naru ruuji ruthuku, ti ruuji rwega, ruria tutaga na ndoboini. Kwina njoka na mantu maingi ku. Tucokia nkatho mono nontu akuya atusapoti na mbeca cia kugura kiguo. Na itukumwiri bwega mono kagita gakua athiite kuromba giti kua kuromba. Ngai namutethie aendelee bwega na akathi na mbere gututethia nkuruki. Kuromba kinya atongoria baa bangi bonthe kuria bari, baigwe batugurire ruuji. Kuuma wandi ya Gatunga, Tharaka North, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara. Waiguna. Nabu wagi bwa ukaria ni butabarikitie mwangaza ni wandi ya Wabera, kaunti ya Isiolo, na aria akari bacumiritie gutariria ukora kwithira bugituika mpanga amu kironda gia nkuji. Iromba riao ni kiri rwang'i rwa ukaria bwa ndene rungu rwa CS niwe Kipchumba Murkomen gutigira ni bagukandana na wagi buu bwa ukaria. Ii ni ntuku inkai nyuma ya manduka ningi miji kwithira ikiunukirwa ni akora, nabo bakiangaikua kwa igita. Riboti ii ni ya Mwende Olaiboni. Akari ba Mwangaza wandi ya Wabera Isiolo ni bakumakira uturo bwao nyuma ya wagagia bwa ukaria kwongeleka ntuura iji. Ara makarika ya kwithirwa nyomba amwe na kuewa mikana yetite na mbere, bakiuga ni mantu jaria bawitikia jethithua ni antu baria baumite kuraya na nikenda kuiya miunda yoo. Tuko na shida kubwa kwa hii Mwangaza, kwa sababu watu matajiri yanatoka Nairobi, yanatoka mahali, panaingilia tu Mwangaza. Sisi tunahangaishwa ya kutosha, makesi. Mtu anakuja anasema shamba ni yake, na yeye si mkaaji wa Mwangaza. Kama hapa kwa hii kijiji hii, mwenye hii boma inachomeka, anakaa hapa, anajalia watoto hapa, na iko mtu anakuja anasema hapa ni kwake, Na yeye si mkaaji wa Mwangaza. Yeye ni mtu wa kutoka Meru huko, na anasema shamba ni yake, akawekelea mtu makesi kwa koti. Sisi tuko na wasiwasi sana, wamama, wazee, vijana yetu, tujui kutaendelea aje kutoka hapo, kwa sababu hii ardhi yetu ya Mwangaza, mpaka pa leo sisi tunalala nje. Mpaka pa leo tunaogopa hata hii vijana wakitembea wapigwe na risasi. Tunaomba kama tutasikizwa wamama, ama tutasikizwa wazee, ama vijana yetu. Hii nyumba imechomwa na ni petroli imetumika kuchoma. Sisi kama wananchi ama wakaaji wa Mwangaza tunauliza, ni assurity gani tuko nayo tutaishi hapa Mwangaza na hatujui ni nani next atakuja kuchomewa nyumba? Kwa sababu kama unachomewa nyumba saa 8 usiku, si ni Mungu hata amesaidia, hakuna mtu amechomekea ndani. Na riromba rio ni kiri ngavana wa Isiolo Ibrahim Hassan wamwe na county commissioner kuliunga nturene iji, na nikenda kuyukia matalio bekirwa ukaria wamwe na utiila ni bakuthimirwa miunda yoo na kuewa title. Tunaomba serikali ya kaunti ya Isiolo, haswa gavana na bwana county commissioner washughulikie insecurity mahali hapa Mwangaza, kwa sababu iko juu sana. Hakuna vile mtu anaweza kuja na chupa kama hiyo usiku achomee watu nyumba na hiyo maneno inyamaziwe. So ni DCI na county commissioner na county government waingilie hii shughuli, tupate mwenye kuchoma hii nyumba, ndio sisi pia wananchi pia wajue wako safe. Sababu ukiangalia wananchi pia wote wako na wasiwasi kwa saizi. Wakuje watusaidie. Watusaidie mambo ya shamba, tupimiwe mashamba yetu, tujue vile tutafanya. Hatujui gavana yetu anafanya kazi gani, hatujui MCA anafanya kazi gani, hatujui serikali ya Isiolo inafanya kazi gani kwetu, kwa sababu Mwangaza hata mkisikia mtu amekufa, hakuna mtu anasaidia. Kifo yetu labda msikie chang'aa iko Mwangaza ndio mtakimbia. Kesi zile ziko hapa Mwangaza ziweze kushughulikiwa vizuri za land, ndio watu wapate mali yao na mtu apate title yake, akue akilala anajua hapa ni kwake na akue na amani. Tunaomba serikali itusaidie, kwa maana iko watu wengi banakuya banasema iko matitle, banasema iko manamba, na kwa sisi hakuna serikali, hakuna siku banasema iko land inakuya hapa itupimie hii mashamba. Kiripotera Meru TV kuuma Isiolo, mbitawa Mwende wa Laiboni. Nio riboti iu ikethira itumilikilia yaria tukubanganiritie kuuma maturene. Andiki betu ba nteto bara bairitanitie ja muthwa gutigira icio kuuma maturene ni gugukinyira na njira injega kabisa. Nandi tukethira tugitigira riboti iria cia urito magathetine. Njarene kwa ndina The Standard, tukethira tukimurika riboti kathumba ira nkona ciei kipaumbele mono mono ikonie nkindano ya gisiasa, mbatikano nene ritho rikilenga 2027. Nyumene tukethira tugitegera karatasi ka Daily Nation, kiri uthiu bwa The Standard ikionania mbicha ya Raila Amolo Odinga, kiri bangi ni Agwambo, kiri bamwe ni Baba, bangi bamwita Rao. Indi ni ikonie ngutu igutamba mitandaone yigie mbashua eke agi matukua ome ya nthiguru kwamukira mautungata, nio ni nthiguru ya ome uko Ujerumani. Indi tukethira tukiorokera kiri iria ingi, kathumba ciei urito, ugita kuraya, Mbita wa Kabwe Mutharimi. Ngucukiria nkatho cia mwanya, ni bwega nontu bwa gwita na mbere kurumirira a Meru TV, we watwethia nyomba nteto iri na igweta kathetune ka Meru. Kuma kiri ni kiri we na kimoni moni, thank you very much. Ukolilwa kututhingatira kiri mitandao ya kinandi, Facebook at Meru TV Kenya, YouTube at Meru TV Kenya. Itucokerete nyuma ndeka inkai tumuramure ibai tumurike magatheti.